I ayera nos a mustra e situashon di Marlboro Tennis Park. Pero, despues di Weganan Olímpiko na Atenas na 2004, unda a gasta 8 milyar, mayoria di fasilidat ku a konstruí pa Weganan no ta kos di mira. Nan ta den situashon deplorabel i ferfar i lo kosta hopi plaka pa bai drecha nan. Well, well. E banda mes kos ta bai asina aki. E deporte di triatlon ta eksigí hopi pa bo ta den bon forma konstantemente. E deporte di triatlon, bo tin ku landa, kore na pia i tambe kore riba bisikleta. Pa e motibu, bo mester ta den bon kondishon ki ora ku tin kompetensia. Parti di preparashon ta eksigí pa train hopi interval. I esei ta tuma lugá den stadion. Varia treino hopi riba basta riba 5 ku 10 km i ya hopi interval, kuminsá promé ku warm up, despues mi ta duna parti di téknika i despues nos bai over na e parti di interval. E parti di triatlon, bo tin un plan spesial kada biaha, hey, tal training, tal training, tal training? Si, nos tin den siman nos tin nos schedule normal i plus nos ta duna nan advice kiko pa hasi e dianan ku no nan no ta ku nos, paso e ya triatlon ta tres deporte, dus ta tur dia bo tin ku train si bo ke yega na algo. Dos, tres biaha pa siman ku nos no ta sufisiente, dus kada ken mi ta advisá nan, duna nan advice na kiko pa hasi despues di ora nan no ta ku nos, despues di nos training. Training na interval aki den stadion, bo tin sierto eksigensia pa kada un di nan, depende na kategoria? Si, ban bisa tin e beginner nan, hopi biaha mi tin e beginner nan, paso ya, nan por bai kore huntu ku e selekshon, nan tin full un otro trainingsprogramma, anto mi ta tuma e beginner nan, bou nan op poko poko ku nan por yega na sierto nivel, no? I e ta bayendo bon? Si, e ta bayendo tremendo. Nos tin basta mucha tambe ta bezig awoki i e eksigensia ta gewoon ku ya bo mester por kore, si bo mester tin un kondishon básiko kaba paso ya bo mester por wanta e training tambe i si bo no tin ya nos por yuda bo si anto wak kon leu nos ta yega. Paso e korementu, e landamentu ta na bo extra kondishon tambe pero e pia mester ta bon pa e bisikleta tambe ora, no? Si, ya, esei ta un kos ku bo tin ku hasi un triatlon mes pa bo bai find out i ya, p'esei bo tin ku train duru pa nan manera sa bisa train hard. Si, find out. Train hard anto e karera por bai un tiki mas fásil. Pero bo ta sinti bo kontentu tòg kon e tur ta perform ora di training ku tur asina? Si, mi ta hopi kontentu pasobra ora wak triatlon ta un deporte ku bo ta bisa lanta di gewoon bisa ay awe mi ta hasi triatlon. Triatlon ta un ègt kos bo tin ku pone bo mente p'e i ègt bo mester tin e motivashon i e gana di hasi e triatlon. Ta un deporte ku bo ta yega hasi zomaar. Ultimo tempu si bo mira ku tin muchu mas interes pa triatlon? Si, tin hopi interes, pero manera mi a kabi bisa e tres deportenan ta un tiki difikultat. E difikultat ta sinta unda ku bo mester chèk un kèts, bo mester chèk un zwembroek i bo mester tin e bisikleta kual e ta bira un spòrt hopi karo. Pero e ta bayendo positivo. Si, e ta bayendo hopi positivo. Ya, nos di triatlon tambe ta bezig pa yuda tur mucha ku ke purba, anto nos a buska pa regla un bisikleta aki aya tòg pa wak si tòg nan por dum'e anto purba e spòrt. Hopi bon. Purba triatlon, nada nada fásil. Bo tin ku traha hopi duru pa bo den e deporte di triatlon. Aishel Francis, ora bo nos tin challenge di bowling na kaminda, no? Si ta kusa prepará. Ok, ok. Sigur ku si. Último biaha ku Team Jessing No, a mira, hasi mira un ku ken bon bo ta papiando. presentashon. Mira ku ken bo Te ta kere papiando. ku. Hallo. No, pero ey, el a pèrdè peso, ni a forsa mas. Danki, Cadochi. Wel, Cadochi ke men nos a pèrdè forsa. Ai, no. Nos ta bai train skondí Si. pa despues nos gana. Nos ta mustra nan Un kiko ta biaha kiko. mas. Klaro.